25 гектар ракьалъул кватӀичӀого букӀине буго бищун берцинаб бакӀлъун Дагъистаналда жаниб. Гьебги ккола ГӀиса авараг гӀалайгьиссаламасул цӀаралда балеб бугеб рухӀиябгун лъай кьеялъул центр. You were always so close. I wandered lost in the dark. I close my eyes. Гьеб букӀине буго МухӀаммад авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул цӀаралда бугеб Мадиналда бугеб мажгиталда релълъараб. Further and further away from you. Ooh, Allah. Цого-цо мажгиталъул кӀодолъиялъ гӀажаиблъизарула. Гьелъул халалъи ва гӀеблъи ккола 250 метра, 14 метра борхалъиги буго гьелъул. Гьенир рукӀине руго туристазе бигьалъаби, ай гьезие бихьизабураб нух, как балел ругел, Аллагьасе тӀагӀат гьабулел ругезе квалквал гьечӀого букӀиналъе, фонтаназул комплекс, хал гьабиялъул площадка, селфи гьабизе бокьулезе. Анлъго михӀмар, щибалда 57 метра тӀад бугеб, гьединго лъабго куполги. Жанив гӀодов чӀезе бегьула 20 000 чи. Гьениб букӀине буго инвалидазе лифт ва подземнаял рукъал какие чуриялъе. Цоги букӀине буго музей. Гьенир рукӀине руго диналда хурхарал экспонатал. Мажгит бахун къватӀибехун букӀине буго искусственнаяб гьитӀинаб хӀор ва фонтанал. РукӀине руго бакӀал велосипедал, роликазул конькабазда рекӀунизе. Гьелъие бихьизабураб бакӀ. 80 процент ракьалъул буго паркалъул зонаялъе бихьизабун, абизе бегьула, ращдал гъутӀби гьенир чӀун ругилан. РакӀалда буго гьениб букӀине ясли-ах, школа, спортивияб комплекс, реабилитациялъул центр, библиотека ва гьеб централда ралъдал рагӀалде щвезегӀан чӀун рукӀине руго гъутӀби, ай аллея. Халалъи гьелъул букӀине буго 1300 метра. Гьеб аллеялъул гӀеблъи буго 70 метра. Гьенисан букӀине буго подземная пешеходный переходги. Ракьалда гъоркьан букӀине буго цӀияб трасса бугеб рахъалдасан машинаби лъолеб бакӀги. Рузман къоялъ транспорталъул квалквал гьениб букӀунаредухъ хӀисаб гьабун буго. 5000 машина лъезе бакӀал рукӀине руго. Гьенисанго аэропорт бугеб рахъалде машинаби рачун бажарулеб хӀалги букӀине буго.